Guys, tokhan na brother sabi, bike la tu iman din bi hoi na, ho kena bishi bad news tokhan ke dibole ase. Aji bike te ni kharcha kuribole olai jaise. To bike te to poisa nai, to dar kuri kena ni ahela ase. To etu sob poisa bike la opor te jai jabole ase. To aji moi bahar ja ase, etu Yamaha servicing center na, etu jaga te jai kena etu poisa pura phelai dibole ase. Matlab, tate jaga te saman khan lobole na. To etu khan bike te to ini etu khan just two wheeler, two wheeler koile to olai time te to inka jai jai. To dar kure la ase de, moi la poisa nohoi, dar kure la. Aro upai nai. Murgi business kuri kena etu terabo lagibo. To guys, aji saman khan ki ki lobo, ini to khan light te bi dikhai dibo. Ki ki saman lobole ase na. To bishi jabole ase. Bishi ekdam moi la dimag inika khai tu na. To khan na brother la mon na duk duk inka heart break hoi jaise. Kila heart break hoise koile to poisa jai ase na. Poisa jaise koile to ini heart break hoi ase to. To etu dunia te to ini sob jaga te everything money na. Money, money hoi jai to, to poisa to inka jaise koile to kandi bole olai jai to, to khan brother bishi kandi ase de. To aji jabo, sabo, to khan ke dikhabo, ki lobo, ki ki karne poisa jabole ase, kot jabole ase, kinka jabo, etu sob dikhabo. To side te ro. Work it. To khan brother to Yamaha servicing center pahunchi jaise, hoikena saman ete para lobole ase. Bishi heartbreaking. To bike khan to ete rakhi kena ase. Aji la cameraman to nis cover kura ase. To tai shakal bi dikhabole sorom kha ase. Moi la bike ete rakhi dise, hoikena etu kiba kiba bike khan bi ase. To bitor te servicing center te eni ki ki ase sabo. Bitor te aise koile saman khan na borta tight tight packing thake to. Hoikena etu mechanic tu chewing gum kha ase. Saman khan toh bhora thake, hoikena ephale na bike khan tak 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 kurikena accident hoikena bi thake. Etu khan engine show ase, hoikena etu khan sabi, hoikena etu mechanic chashma bukhi ase. Tor naam ki? Pisap. Pusap. Pisap. Pisap. Oyom Lamo. Tor naam ki ase? Debojit. Debojit. Aro etu wala tu naam? Naam ki? Vikas. Vikas. Aro toi tu? Ko, aje ko? Vicky, Vicky. Vicky. Naam Vicky. To bitor te jai kena ini saman khan noloa age te ini like tai khan la naam khan bi chehra khan bi dikhai dise, naam khan bi koi dise, toto khan koi thake na. Yamaha etu servicing center te mechanic khan kunba khan bishi over smart, bishi phutani ase koi, kutu wala ase, comment section te kobi. Etu wala ase na, etu wala ase na, utu wala ase. Aro kunba khan toh chuti loi kena ase koise. Toh kutu wala over smart koi ase, naam toh koi de. Ki koise tala? Debojit. Debojit, Debojit over smart ase na, kun over smart ase toh khan koise. Guys, etu V3 ase. Stunt marbole ekdam moza hobo nishina. Etu la toh kiba hoi kena ase. Block na. Block change korbole ase. Etu coolant khan toh green green ka thake de. Hoikena exhaust khan bi sabi, ekdam chakachas. Hoikena etu khan V4, etu ki biya hoise najane ko, etu bi paka accident. To etu khan bi pura accident, accident, accident he thake de. Yamaha la rider khan chapre ase naki? Etu wala bi jai kena ase. To etu wala to kolam hoba? Servicing. Servicing, etu wala to servicing kuribole aise. Gari to notun ase. Malik koi? Malik etu ase. Tora naam? Vicky. Vicky. Vicky Chapri rider ase to. Okan tola bike to? Etu tai bi tala te chapri shikya ase. Servicing tai khan sabi, engine khan to ekdam shine, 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 shine mara ase. Etia Vikas bhai pra kiba bana ase. Etu ki bana ase? Engine. To engine, etu ki part bana ase? Clutch plate. Matlab, etu clutch plate te ki hoi? Plate to pura khatam hoi na thakise. Oh. Pura notun. Pura khatam. Clutch plate to kiman ase na? 750. 750. Etu ki la V3 na ki? V4. V4 la, 750. Ki karne biya hoi jai clutch plate to? Tai mobil na thaki na cholai dise. Mobil na thaki kena cholai? Matlab, mobil thakise koile ekun nohoi? Ki ki style half clutch pra cholai dibe? Half clutch cholaile to jolibo. Oh, dhoribo? Acha. Aji la saman khan toh enka thakise, toh age para bi koi thakise, toh khan para ini saman lobole ase koi kena. Toh asol toh moi engine oil aro coolant aro sprocket lobole aise toh tinta. Toh sprocket toh tate Badam Bagori la servicing center te tate sprocket thaki nai, next week para ahibo koise, toh tate para coolant tu tate para loi loise koi kena ephale Chumula Yamaha servicing center te ahi kena engine oil ephale para loi loise. Tate bi engine oil thakise hoile bi tate la tu color ekdam like kiba, ki color thakise, orange color nishina, kiba nishina, lipstick color nishina thakise. Toh etu karne blue color cholai na, toh blue color ephale ahi kena loise. Toh ephale bi sprocket hudise hoile bi, ephale bi sprocket khotom hoise koise. Toh ini sprocket toh ini next week phale para hoile bi change kuri lobo. Etu toh bi ja ase hoile bi ekta or, or, or sound na, ekta smoothness nai, toh etu karne sprocket change kuribo karne ahila thakise. Toh aji la video toh etu thakise. Brother, tor naam ki thakise? Lalal. Lalal. Ki tribe la? Kuki. Kuki. Acha. Toh brother Kuki bi pai jaise, Lalal. Toh tu ephale Nagaland la na? Etu la ase. Oh, ephale la ase. Toh ephale Chumula brother Kuki bi pai jaise. Toh bye bye. Bye bye. Next video para log pabo. Ne?